Azul fell-awen, ansuf yes-wen, ay Imaziɣen akk anda ma tellam, ilmend listiqlal n Lezzayer, 5 juillet, tlelli n Lezzayer, lakked lɛid-agi tameqqrant, ad wen-nettmenni afud igerrzen, nettmenni myal aseggas ad ken-id-yaf bxir wa ɛla xir. Comme tikkelt iɛeddan, aytmaten, teẓram la vidéo iɛeddan, promis-awen ur d-xemmeɣ ɣef la bleuette. Comme ur ɣ-ismiḥ ara lweqt, aṭas n lecɣal i nesɛa mazal i s-préparé. Comme aql-aɣ ass-agi-nni wen-d-nxem la vidéo presque similaire, toujours ɣef l'espionnage. Ad wen-d-neḥku yiwet tedyant i yeḍran diɛna di lgirra n Lezzayer, l'espionnage gar Fransa d Lezzayer. Taqsiṭ, aytmaten, tebda en décembre 58. Dinna deg Wehran, lqiyada n les services-nneɣ n Lmark nnejmaɛen dinna deg Wehran. Sɛan akkenni aɣbel annect-ilit, ṭṭalayen kra i ttpriparin merra bac ad xedmen ayen yebɣun xedmen-t. Tzeggir-iten-id Fransa, par exemple, ar dinna tneqq zik-sen neɣ tḥebbes-iten. De toute façon, kra lɛamaliyat akk i sin xedmen xeṣrent. Ṭṭalayen akken i nnejmaɛen deg ddra n wannect-agi, nnan-as quelque chose qui ne va pas. Donc, yella win i sen-yessawaḍen lexbarat dagi gar-aneɣ. Ilaq ad ndikubri aniwa-t wagini. Weṣṣan les agents akk i dinna nsen, nnan-as ad tḍebbrem iqerray-nwen, amek ara d-tjebdem amexluq-agini, xedmet kra n tedyant, amek ara d-tjebdem aniwa-t wagini, xedmen akkagi, aqraḥ-agi. Aṭas n lɣaci i yemmuten, aṭas i yettwaḥebsen, ɛawed. Bon, ad d-nuɣal ar teqsiṭ tamenzut, amek i tebda. Yiwen n lweqt akken dinna deg Skikda. Yiwen akkenni d aṛumi akkenni d ttajer ameqqran, qqaren-as Souchon le Roi. Yesɛa aṭas n lmaḥellat dinna, et cetera. Yiwet tikkelt kan, yeẓra yiwet tmeṭṭut dinna d tazdayrit, teɛǧeb-as. Yebɣa ad s-yaɣ. Iruḥ akken ini-as ilaq ad kem-aɣeɣ, et cetera. Comme ugin imawlan-is. Asmi i yettinsist akkenni, en plus tameṭṭut-nni tebɣa ula d nettat, sers-as ccerṭ imawlan-is, bac ad taɣeḍ yelli-tneɣ, axaṭer tzemreḍ ad tawiḍ ar Fransa, yerna kečč d aṛumi, ur neẓri d acu ara yeḍrun d yelli-tneɣ, nni-as ilaq ad tḍemneḍ, ad tḍemneḍ yelli-tneɣ-agi, ad s-taɣeḍ lḥara dagi deg Skikda, u ad tesmarkiḍ f isem-is. Bac ad neqbel annect-agi, neɣ ad teḍmen umwa lḥayat-is. Ini-as je suis d'accord. Yekker yuɣ-as lḥara dinna di Skikda. Qqimen, d acu i qqimen dinna di Skikda. Yekker après yiwet tikkelt kan, irfed-itt, ruḥen ar Fransa. Comme dinna, zedɣen dinna deg yiwen ukarti akken dinna deg Les Champs-Élysées, teẓram Les Champs-Élysées, ḥaca wigad mfulin i izedɣen dinna. Lḥaṣun zedɣen dinna. Comme aseggas amezwaru akk, irzeq-iten-id Ṛebbi s yiwen uqcic, wagi fi la teqsiṭ ɣef ara d-neḥku ass-agi-ni, qqaren-as, semman-as Jean i uqcic-agi-ni. Ikker comme wagi-ni, yekcem akkit deg leqmar akkit, et cetera. Yegla ula d tameṭṭut-is, yeger-itt f yir brid, tpird akk lɛadat-is, tuɣal d taṛumit, quoi. Akken i yugaden akken imawlan n teqcict i yesɛa. Comme aqcic-agi-ni ccɣel yekker-d ur s-fkin ara akk azal, yekker-d s ttnefcic, yekker-d s tanvuarin, aya. Armi d yiwet tikkelt kan, les années-nni en 47, 1947-nni, yexdem akkagi yiwet tikkelt kan, yexneq iman-is. Yeǧǧa tameṭṭut-nni d uqcic-nni akkenni, yesgujel aqcic dinna. Comme ssebba-s, axaṭer musalas, yekker yezzenz kulci ayaziḍ, les biens d-agla-s akk yezzenz-iten, même lḥara-nni i yezdeɣ, ayaziḍ yezzenz-itt, bla ma tfaq tmeṭṭut-nni s tezdayrit-nni, neɣ mmi-s-nni. Après qqimen mermden dinna deg Fransa, comme ulac wa ten-iɛawnen, d acu ara texdem tmeṭṭut, tewwi-d mmi-s, mmi-s di teswiḥt-nni yesɛa 16 n ssna, en 47-nni, tewwi-t-id, uɣalen-d ar dagini, ar Lezzayer, uɣalen-d ar Skikda, ar imawlan n tmeṭṭut. Comme zedɣen dinna, comme aqcic-nni Jean-nni yeddigouti dagi deg Lezzayer, d'ailleurs yeqqim snin ur yettxalaḍ ara, ça va pas. Comme yemma-s, deg wasmi meẓẓi tḥettem-it yessen taɛrabt-agi n Lezzayer, amek ara tt-ihder, tenna-yas ilaq ad tissineḍ taɛrabt, tesseḥfeḍ-it akken taɛrabt. Comme yerna ḥfaḍ-as-agi i tḥettem xali-s ixeddem ar ɣur-s deg lmaḥel dinna deg Skikda. De toute façon, ur tewwi ara lqaɛa, ur s-d-teɛjib ara Lezzayer, yeṭṭal, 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 yenna-as i yemma-s, nekki ad uɣaleɣ ar Fransa. Fransa, ini-as din illa les chances ixeddim aṭas, et cetera, et cetera. Yemma-s teqqar-as qqim kan almi dagi, netta ini-as xaṭi ad ruḥeɣ, ad ruḥeɣ. Yekker iruḥ leǧwayeh-nni, 53. Les années 1953. Dɣa yewweḍ ar dinna, yezdeɣ dinna deg yiwen ukarti latin, yezdeɣ kra n Yezdayriyen dinna, kra n yiwet texxamt akkenni tameqqrant, zedɣen aṭas seg-sen, ttemɛawanen kra dinna. Am tbucint akken ara ixeddim, ur yenfiɛ ara deg ixeddim-nni, yettixir-d, nɛawen s tanfuɣaryan d lɛebd i d-ikkan s tnefcic. Syin yiwet tikkelt kan ssukksen-as-d takerḍa akk ya daxel-nni. Akken après nnan-as après Izdayriyen, mi ɣ-tḥeccmeḍ, nekkni ur nesɛi wara tikkelt, mi tqebleḍ takerḍa, nekkni ur nqebbel ara. Ruḥ f yiman-ik, ad tqebleḍ amkan ara tmezduɣ. Après llan kra ugaden Rebbi seg ugaden akk, ya weṣṣan-t-id, nnan-as ya akini. Ruḥ a mmi ɣer Marseille, ruḥ ad tṣubbeḍ ɣer Marseille, ini-as dinna llan aṭas n Yezdayriyen dinna, ini-as ad k-refden dinna, ad k-ɛawnen, et cetera. Yekker yuɣ-asen-d ṛṛay, iruḥ ad iṣubb ɣer Marseille di teswiɛt. Sinna après yufa-d kra n Yezdayriyen akken ɛawnen tebbucint ar ixeddim. D acu ur yefliḥ ara di tebbucin ad d-yuɣal, ad kerhen tura deg leqhawi dinna, même leqhawi-nni n Waɛraben. De toute façon, netta, le moment-nni, presque en 54, asmi déclenché la guerre ar Lezzayer, commencé après les services-nni n Fransa, ttḥewwisen ayen isem-is, amek ad jebden Izdayriyen, ad ilin les espions daxel, ad découvrin Izdayriyen i yellan xeddmen i tura Lezzayer dinna deg Fransa. Asmi t-xtaren, ẓran la situation dégueulasse, xtaren-t wagi, dewwren-as. Nnan-as ya wlidi ad ak-nini, nnan-as keččini déjà d arumi à la base. Kečč d arumi, neɣ ma tekkiḍ yid-i. U tis snat ini-as, lgirra-agi Lezzayer texreb-aɣ kullec, ini-as ilaq ad ten-infiltriḍ, ad k-nɛawen amek ad ten-infiltriḍ Izdayriyen-agi-ni. Ini-as atan rwin-aɣ lḥala. Ini-asen amek akka ten-infiltriḍ Izdayriyen, ini-as ulac wi yellan nettaṭṭaf nesserya, ini-as am Izdayriyen dagi, ini-as aql-i gar-asen acḥal ayagi, ini-as d lɛibad i yellan ḥemmlen mliḥ tura, ur zmiren akk ad yezmer ad isbel ṛṛuḥ-is f annect-a. Nnan-as a wlidi, ccɣel-nneɣ. Ini-d kan d'accord, ad k-nderreb, ad d-nefk les moyens, et cetera. Derrben-t akkenni, mlan-as-d akk amek ara yexdem, et cetera. Ini-as d acu, ilaq ad tiliḍ ad d-tbeggneḍ iman-ik belli d aṭuri ameqqran, belli tkerheḍ Fransa, ilaq ad sen-tefkeḍ l'image belli tesɛiḍ lḥamas ameqqran belli ad tessufɣeḍ Fransa deg Lezzayer. Bac ad yerbeḥ la confiance. Ini-as akkenni bac ad nẓer iqerrayen dagini akk i yettɛawanen, et cetera. Après ɛawnen-t, armi ikumaṣi yessen akk, ikumaṣi ixeddem, yefka-yasen-d l'image lɛali i lǧunud dinna, akked wigad i yellan les activistes dinna f tura, armi sɛan confiance yid-s. En plus, nutni sxedmen-t dinna deg Marseille, deg le port n Marseille. Ttaken-as les informations ṣṣeḥ, yettak-it i lmuǧahdin bac ad sɛun confiance yid-s. Lmuǧahdin s twin yebdan ɣur-sen, axaṭer amkan am winna, ur tezmireḍ ad tkecmeḍ kan akka-gini. Teɣli-yasen tsunṭict. Lḥaṣun, alammi sɛan confiance yid-s akk, et cetera. Commencen après découvrin-d iqerray-nni i yettɛawanen dinna deg Fransa, tura Lezzayer, ttaṭṭafen-ten yiwen yiwen. Almi d 1957-nni. Kkren nnan-as ihi tura, l'émission nniḍen tis snat, neḥwaǧ-ik dinna deg Lezzayer. Comme tura sɛan laman yid-k, et cetera, ilaq ad ninfiltri iqerray i yellan deg Lezzayer, s keččini, ilaq ad ɣ-tɛawneḍ. Iɣḍel-asen-d akkenni lmuǧahdin-nni dinna, akk wid kan di la Fédération de France, ini-as ula d nekk bɣiɣ ad ruḥeɣ ɣer Lezzayer, bɣiɣ nekk ad kecmeɣ deg les fidaïyyin, ad xedmeɣ lgirra daxel Lezzayer, akk-ya. Nnan-as d'accord. D'ailleurs, sɛelmen wigad i yellan dagi, iqerray i yellan dagi, belli amexluq-agi-ni d nationaliste ameqqran, iɛawen-aɣ mliḥ, les informations daglas, ilaq ad iruḥ ar dinna. Asmi d-yewweḍ 57 ar dagini, comme sɛan confiance yid-s, nɛawen, intégrer-t akken gar-asen, dɣa dinna deg Wehran. Alammi d yiwet tikkelt nɛawen en 58, ṭṭalayen nɛawen nnejmaɛen dinna, iqerray dinna, ufan belli il y a quelque chose qui ne va pas, il y a kra uspion gar-asen i yessawaḍen lexbarat. Tagi, le début-nni tt-id-ḥkiɣ akka dini. Kkren après les agents, kkaten amek ad d-afen kra lɛefsa, ilaq ad découvrin wagi aniwa-t. Yiwet tikkelt kan, Jean-yagi-nni dɣa i ixeddmen akka i Fransa gar lmujahidin, espion-agi n Fransa. Yekker yiwet tikkelt kan, armi iteddu dinna deg Wehran d yiwen ukarti, armi d-imlal yiwet teqcict tesɛa aṛabul, iṭumbi sakin. Iruḥ akken yettḥewwis ad tt-yissin, et cetera. S leqlal akken, tenna yeẓra kan isem-is, qqaren-as Ivan. Après ur teqqim ara aṭas ɣur-s. Tuɣal après mi yal ass yettɛassa tettɛeddi-d s umkan-nni. Iẓer-itt dinna, mi akka kan ad teqqim 3 ayyam ur tettban ara. 4 ayyam, akka ad d-tban tikkelt. Tessaka l'importance mliḥ, netta tejbed-it, bac ad tejbed mliḥ. Alammi d yiwet tikkelt akkenni ur d-tban ara waḥed ccher. Yeqqel yetqelleq, yeqqim yettraǧu seg-s. Yiwet tikkelt kan mi yewweḍ ccher, ata tban. Acu akken yuɣen a xti nekkini, ad xedmeɣ ayen i m-iɛeǧben, dɣa, et cetera. Ad xedmeɣ ayen i m-iɛeǧben, sebleɛ aqerru fell-ak. Fransa teṭṭerḍeq d imeṭṭawen. A wlidi, tenna-yas ma lufan ad tẓer taḥkayt-iw nekkini, tzemreḍ ad yi-tenɣeḍ akk ya keččini. Après, teǧǧa-t akken truḥ. Daɛen ur d-tban ara acḥal. Yefka-yas même l'adresse-is anida i yella. Tenna-yas, ruḥ-d ɣur-i, zdeɣ deg umkan flani. Tenna-yak acḥal ur d-tban ara, argaz yeqqim yetqelleq, yesɛa ccuq ar ɣur-s toujours. Almi d yiwet tikkelt kan, truḥ-d, yeɛni, en décembre 59, ar ɣur-s dɣa ass-nni, tettru akk, tenna-yas d acu i kem-yuɣen, d acu i kem-yuɣen? Tenna-yas a wladi, ha ttmaṣer, ha ttmaṣer. Tenna-yas nekkini, nekki tura aql-i gar snat tmessat. Tenna-yas, hiba ɣenɣen wigi neɣ ɣenɣen wigi, tenna-yas d acu? Tenna-yas nekkini zedɣeɣ deg uxxam aẓawali, et cetera. Tenna-yas comme nekki deg ccer-nni, tenna-yas comme deg ccer, nelluẓ deg uxxam-nneɣ, comme nelluẓ, tenna-yas, deg uxxam-nneɣ, tenna-yas dɣa xeddmeɣ i Fransa. Tenna-yas meɛna iḍelli tura, tenna-yas yusa-d yiwen yefka-yi-t lḥal, tenna-yas yusa-d yiwen yefka-yi-t lḥal, tenna-yas, ar dagini atan ad xedmen l'attentat dagi deg Skikda, tenna-yas yusa-d iḍelli ar ɣur-neɣ, tenna-yas ad ixdem l'attentat deg Skikda, dagi yefka-k lḥal, bɣan ad nɣen yiwen responsable ameqqran n Fransa. Tenna-yas aql-i ugadeɣ ad découvrin Iṛumyen belli nesɛa wagi deg la famille d aǧundi, tenna-yas ad qqal ad ɣ-nɣen nekk d baba. Tenna-yas d lḥaǧa isehlen, pas de problème, et cetera. Tefka-yas tabrat-nni, asmi d-yewwi tabrat-nni bac ad tt-yawi i Fransa, tenna-yas i teqcict-nni, nekkini, nekk aḍar dihin, aḍar dagini, tenna-yas tura ad d-uɣaleɣ, ad d-uɣaleɣ ɣur-m ad ssiwḍeɣ tagi i Fransa, d acu ur yeẓri wara Ivan-agini, belli d yiwet tespyunt algérienne, txeddem i lǧebha, xedmen-as kan bac s yis i ṭṭfen amexluq-agini, d annect-agi ur yeẓri wara. Après, sina, netta, ṣṣḥab-nni lmerda, ɛussen-t-id deg yiwen ukarṭil, ḍeggren-t ar daxel n ṭumubil. Sina, wwin-t ar yiwen umkan iẓuli akkenni, découvrin tabrat-nni, lxiyana ɣur-s, teḥkem fell-as imir-nni lǧebha, ad yemmet s rrṣaṣ. Nɣan-t s rrṣaṣ akken i décembre 59-nni. Après kra n lǧunud ḍeggren-t-id ar daxel n ṭumubil, ḍeggren-asen-t ar yiwen, lqiyada-nni i yellan deg Wehran, tusma lqiyada n Fransa i yellan deg Wehran, ḍeggren-asen-t ar zdat tewwurt, belli d amisaj i Fransa, aql-aɣ ndécouvri-d aspion-nwen, akka ara teḍru i les espions akk i ssiyamat i d-txedmem ɣur-neɣ. Newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, nessaram teɛǧeb-awen. Ay atmaten, ma la da teɛǧeb-awen les histoires am tigi, l'espionnage, ɣas mačči d leḥwayeǧ i yellan di Lezzayer, inṭaḍ deg les commentaires, ad wen-d-neḥku daɛen seg-sent. Newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, nessaram teɛǧeb-awen, neǧǧa-awen lehna d talwit, ar tufat.